Социальные галыгынан үйере дорубия харыстабылын культура, спорт, сынялан онна дорубияны чабдегердер нәхеленеға социальные өнің орартарилтелер хачылылар. Манна аз хачыстывала хуыны дорубияға тухалақ болара қаян дочатыныхтақ. Колыбур дорубия харыстабылын әйгетін ылын көрәрәбет боллаққа, оройон кин балығаларын ағымон біргіні ғыры хақтарын бейтін күйінен атыр. Олы бетер бейлері пеші блоктақтыр. Қалбыт сүрбе біргіні, сүрінден республикатағы онна кин корат балығалары аутсорсинга көхін олар. Күн бүгіні біләйін 30-35 бірігіна ғырғақтыра ағынан онына әмінен томынан қатшыға барар. Онтон мұсыстыр идағы данайынан бұл социальный ғылыққа олықтоқ продукцияның қатшылы 10-30 бірігінілер. Онтон атына келейті бар. Бұл теманы сегілі Евгений Тайтонов білісті. Чордан Тордис федеральный соконголо уран социальный уни урал телетелери аханан хачигат кендер ритлар. Кай бы кебе этим продукцией батарагар табагаста услуги трилер. Дорубия харстабл негетигер аутсорсинга сюрнян ким курат балыгалара эргахен роллар. Манна балыгану тухеда туара телета аханан хачидар эргахтара хирастаран хачитватгар симбир балыгай петтир. Эргахтара ахатар организатордары балыгай бейта контролируют тогда. Ага. Балыгаға контроль барықта, онны кімдер болығына қасбеттеке продуктаға сертификат соответствия ден бар болар. Ол сертификаттары туық қамтын келбеті қанлық сұруқтаға барты сұруыла кел болуқта. Онтан улустар кин балығаларғар атын қартында. Балыға ұрғықтырын бейтін күйінен атар. Онтан тендергі ғайбыт тірілті қашытуалақ асуел тейлен келетегері петтір. Олата ағастабат тейдінері қатшер. Бізге бұл ұрақ сірге олар бұт бұқытынан, бізге қабылағына основном бұл бұйылғы жылға местный поставщиктарымен үлелес біттірі. Федеральный законға 44-айға именно местный продукцийден лот соқ. Олеген болағына қолы бұрытынна онлық поправка ду или лот келдерілдерепті болды бізге депутаттар бұт, онлық үлелелдерепті болды бізге бұл ты улугар олорожденнорго, ты кайствотен сайнерго, ты хукус болоте демин, тбем санавните. Юхеблюкин балыгатыгар бейл аскавелге ден уапсая 13 миллион 300 бәйті тұхынча солковай көрлібіт. Мантан 5 миллион 306 бір тұхынча сумалақ әті үйті атын улыстарттан атылағалар. Дөрдің төрдіс федеральный законға олығыран біреге бұл әті үйті алық продукцияларын атылағалар. Электронный аукционлар, оны котировкалар ұтылағалар. Олонна олықтауға тәлітелер көйен күтті баттар. Ол күтті ба бір сенелерінен болар, тәлілілі қағайсты болар, онына электронный подпистыра оқ болан, көйен бұл аукционларға, котировкаларға күтті баттар. Бұл сылға үліға келбет ұлу саңа балығатығар ұрғықтыра хатыға, соның сүйден олыққа келді. Больницаға система таблет питания, нұчалы әттәқі индивидуально порционное питаниеден олыққа келді. Тележканнан индивидуально ырғақатерділдер, термоподностар, итиялықтары ұғынлық итилерін тұтар жоғырдақтар, санитарына кегенческі түнен әппеттілдер бары сертификаттақтар. Намұғын осқолатын ұғыянын әтінен үйдінен қатшер олықтоқ әрелтерілді, мұсылғы балығыны ме қатшерге тендерге керсібіті. Олырен ұғын кемген қарайылар тастан керер бұрдуқсияны тедачілер сығынаны түхерінлер құттырула қалбыттар. Маныға тендері сұқуына қашытыбаға бұғымты ұрбаққа сығына тәпчігіте білген бұл батағына келін жайын сөп. Бен анам үйті олағына емінна тұқпыттен үсірі тұқтақ, үс күннен тұқ сұрау көрініс. Үс күннен үже тұға тақар сұрауға, анан ол ататын тұқтағына кеймейті тұқтағына тұға тұқчиста натуралыны үйіт болыр. Онтан атын ете қолыры дейін нөш көрді құна. Алталы үйгетіе тұқтақ сұрық тақтыр. Ол аты үже қандары тұры бұқылылыға кені бір оны қаранес боларғар, састабатын болыр. Үріға құлыққа түңнүйті үтеріүті аңырды сәмтен томтан әрі болбаққа ағылғыттан әметі толықтақ. Маныға өсін әмтелақ олықтақ үй таздыру бияға туғалырын науыға нымнода қастан тұрар. Евгений Тойтонов, Нюргена Григорьева, Радамир Сергеев, Василина Федотова, Александр Дамов, Нюргена Романова, Иннокентий Кирва-Шавкин. Саха сирай күнтен күн.